Féminine par essence, l'eau est source de toute vie, mais chacun de ses états recèle son propre symbolisme. Ainsi la mer est-elle un symbole maternel dans la plupart des mythes anciens où ses profondeurs sont assimilées à l'utérus de la terre. Mais ces mêmes profondeurs sont aussi considérées comme mystérieuses voire dangereuses et la mer peut autant donner la vie que la reprendre. Ne parle-t-on pas de vagues de joie et de vagues de tristesse? La mer est ton miroir, écrivait Baudelaire dans Les Fleurs du Mal. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Je ne voudrais pas faire abstraction des représentations maritimes dans l'Antiquité, notamment chez les anciens Grecs où elles sont nombreuses, ni même au Moyen Âge avec la tapisserie de Bayeux, mais c'est encore une fois Peter Bruegel l'Ancien qui a posé les jalons ayant permis à cet art de se développer. Regardez sa bataille navale, elle fit des Hollandais les maîtres du genre durant près de 2 siècles. Certains peintres talentueux en feront en effet leur spécialité, comme Bakhuyzen ou les Van de Velde de père et fils, mais il y a dans beaucoup de marines hollandaises une sorte de prospérité satisfaite qui peut agacer. Il faut une fois encore en appeler au visionnaire Jacob van Ruysdael pour que se fissure la façade et se révolte de toute sa puissance une nature décidée à repousser les intrusions mercantiles de l'homme. Aux omnipotentes marines hollandaises, on peut au bout du compte préférer les marines scandinaves, très influencées par les premières, mais qui ont su trouver leur style propre, il est vrai hérité de Ruysdael, moins tourné vers l'autosatisfaction et l'autocélébration financière que vers l'invitation au voyage et à la découverte de mondes différents, quels qu'en soient les risques et les conséquences pécuniaires. Dans un esprit similaire, il ne faudrait pas oublier les peintres allemands, russes ou encore américains, comme Andreas Aschenbach, qui alimenta sa sensibilité par de fréquents voyages aux Pays-Bas et en Scandinavie, ou Ivan Aivazovsky, qui navigua pendant 2 ans en Crimée sur différents vaisseaux de la marine russe et peignit ensuite de mémoire, en s'aidant de crayonner des toiles qui époustouflèrent Turner. Pour célébrer l'universalité du thème de la mer, j'ai privilégié des peintres discrets, mais il était difficile de ne pas citer Friedrich, alors j'ai choisi de vous montrer cette mer du Nord que j'adore, plutôt que l'immortelle mer de glace. Un autre peintre allemand, Hermann Eschke, spécialisé dans les marines, a flirté avec le romantisme, le réalisme et le fantastique, sans jamais rencontrer la gloire de son compatriote. N'oublions pas non plus John Constable, qui n'a eu que la déveine d'être confronté à un génie, William Turner. Pour une fois, donnons-lui la primeur, son paysage côtier est une merveille de grâce et de sensibilité. Mais il est vrai que son rival avait placé la barre particulièrement haut, même une toile tardive et peu connue, comme Fusée et Lumière bleue, bouillonne de cet excès d'âme qui fit la fortune du romantisme. Sous nos contrées, le corps des peintres de la marine, créé sous la monarchie de Juillet, a compté dans ses rangs des artistes de grand talent, comme Marin-Marie, qui servit en Arctique sur le pourquoi pas du commandant Charcot. Émergèrent aussi vers 1840 des peintres soucieux de restituer le conflit larvé entre mode de vie ancestral et révolution industrielle. Ceux-là peignirent le paysan et le marin-pêcheur. Jusqu'à la fin du XIXe siècle, la marine fut considérée comme un genre à part entière et une entité essentielle de la peinture traditionnelle. De nos jours, à de rares exceptions près, elle n'est plus qu'un compartiment un peu fané de la peinture de paysage et n'est plus exercée que par des peintres surtout figuratifs qui rencontrent quelques difficultés à la faire subsister. Mais n'en doutons pas, les beaux jours reviendront, car le mouvement des marées est l'un de ces miracles à grand spectacle dont on ne pourra jamais se lasser. La mer, écrivait Paul Valéry dans son Cimetière marin, la mer, toujours recommencer.